I ku esaki boso ta verwacht ku ta bai aliviá e otronan ku na e momento aki ta sinti nan mes ku. Sí, esei sigur, bo por kohe un AZV sigur, bo kohe, ja, komo ta bisa, belasting, de hoofdkantoor, di kimen awokinan e mester wòrdu verspreid mas ainda. Awokinan na e hulpbestuurskantoor nan tin gewoon un balie so, den MFA nan tin dos, no dòbel, dus nan por gewoon atendé mas hende. Dus e ta e bedoeling ku e hendenan ta hasi konan den bario en bes di bai den bai te den kaya bijvoorbeeld. I esei un bon voorbeeld di esei ta ora a introdusí e papel di 5 florin na e hulpbestuurskantoornan. Aliviá, digan, censo riba su mes a hasi mas kos tambe, pero esei tambe ta un bo wak kuantu ta wòrdu usá na hulpbestuurskantoornan pa produkto di censo eigenlijk. Esei tambe a kontribuí ku tin ménos hende tin ku bai den kaya, kaminda ta tin mas moeilijk pa para, ta mas drùk henter ora. Osea, dus esei ta un di e bedoelingnan di gobièrnu tambe ora ku e ta mas fásil pa e hendenan. Ora bai te den kaya ta hasiel mas fásil, kasi bo lo hasta bisa mas leuk. I pa bèk riba lokual ku Omar a menshoná over di e komunikashon entre e diferente departamentonan ku ta bai den MFA, den e kaso aki MFA Noord, e tabata asina esensial di ta konstantemente den komunikashon ku nan, loke nos a bin ta hasi tambe mas o ménos 2 aña largu, i nan tabata betrokken den tur lokual tabata e bou di e edifisio di lokual ta trata nan parti i nan departamento. Ke men ègt detayesnan ku ta hopi importante ku ta hasi nan servisio atrobe hopi mas efektivo. I mi ta kere e banda ei a bai hopi bon i e departamento tambe ta apresiá ku nan tabatin hopi zeggenschap. I ya, awor ku nos ta konstruyendo un edifisio nobo, nos tin e benefisio tambe ku nos por laga e departamentonan aki bisa, ok, unda bo kier e stopcontact aki, unda e dropnan ku tin biaha no ta zona mene kosnan importante, pero den e bida diario, ora di trabou, e ta asina importante pa e servisio keda efektivo. Ke men esei a bai hopi bon i te na final ainda i nos ta bezig ta finalisando e último detayesnan pa e edifisio pa kada departamento. E grandura di edifisionan mes, nan tin un similaridat na otro? Esun di nort, esun di mas grandi i nos ta Riba 1000 vierkante meter, 1100. 1100. E otronan ta gemiddeld 800, 900 vierkante meter. E otronan tin mas chikitu. Esaki tin di haber tambe ku e bario di nort ta un bario mas grandi i e bevolking ta mas grandi tambe ku bo ta bai atendé hopi mas hende. Esei estadístika demostrá tambe ku nan ta prosesá muchu mas transakshon. Sí. Tur tambe ta dos piso, tur tambe tin lift, tur tambe tin lift, e lift tambe ta skondí. Dus bo ke stimulá hendenan usa trapi, pero pa hende di edat, si nan pasa patras di trapi mas tantu, bo tin un lift ku bo bai ariba. Tur bo ta bisa hulpbestuurskantoor ta abou huntu ku e horeca i e departamentonan otro ariba. Dus tin un rode draad eigenlijk dor di tur i ku kada un nan aspektonan di e bario mes. Esei ku bo skinan ta sinku diferente arkitekto òf? Sí, ta sinku full Bo tambe a bai aanbesteding e tempu ei. Nan a gana e bidding i yori a purba di eskohé e arkitektonan ku ta mas serka di e bario posibel, pa asina traha, diseñá un edifisio ku ta klòp tambe ku e bario, dus no un edifisio totalmente diferente. I mi ta kere segun ku tempu ta bai pasa, nos ta bai wak tur e edifisionan segun ku nan ta keda kla i tur hende ta bai ripará tambe ku nan tin diferente karakterístikanan tambe di e bario. I manera Omar a menshoná ku den e enkuestanan hasí anteriormente, e personanan a eskohé e tipo di diseño ku nan lo deseá den nan bario. I asina a bin ku e lista di kriteria i kada architect a traha ku e mesun kriterianan, pero ku e diseñonan diferente. Òf pa loke ta parkeo? Ta bai zorg pa parkeo te tur tambe. Na MFA Noord tin mas o ménos 40 lugá pa parkeer. Banda di esei bo tin esun di sentro di bario ku tambe ta un parti rònt di e MFA. Ke men parti parkeo, esaki no ta bai ta un problema na MFA. E 40 kinan ta lòs for di empleadonan? E ta ku e empleadonan. Sí, eksakto. I tòg bo ta sinti ku ta sufisiente? Mi ta kere den Noord sigur i segun ku nos bai habri nos ta bai wak kon esaki ta bai ta i si e ta sufisiente òf no, pero nos ta wak ku e ta bai ta sufisiente. O lo tin interlinkage entre e sinku MFA òf esei boso no ta mir'é komo algu nesesario? Den ki forma asina? Laga nos bisa manera kontakto ku otro. Sigur ku sí. E ta un proyekto, e ta un edifisio, e ta un proyekto di edifisio multifunshonalnan, di kual e sinkunan ta kai bai dje. P'esei tambe tin un direktor i na kada un tin un manager i un assistant manager. Ke men e responsabilidat sigur di mi parti ta bai ta ku tur tin e mesun liña di funshoná i tur ta bai ta diferente bario, kisas diferente karakterístika tambe dje bario, pero ku tur ta bai keda kana den mesun liña, e mesun efektividat i pa mantené e servisio di gobièrnu ku hopi biaha nos ta tende rond ku no ta esun di mas optimal. Esaki ta bai ta e voorbeeld, ku esaki ta bai ta un optimal pasobra nos a tackle e diferente áreanan, tantu e infrastruktura komo tambe e personanan mes, kon pa deal ku e klientenan, ku nos ta bai yega na unda nos ker yega ku e servisionan aki. I mi ta imaginá ku despues den futuro a base di eksperensia tambe boso lo bai perkurá pa problema ku un tin huntu bo pa buska modo di solushoná esei tambe òf pa optimalisá no únikamente e problema pero kono ku ta bayendo bon. Sí, sí, mi ta kere Nort lo ya kaba di Nort nos a siña masha hopi mes, dus pa Paradera Tsposi bai mas fásil i esei lo konta mañan ora e kuminsá operá tambe. Bo lo bai wak e kinderzichtjesnan bo lo saka afó ku ora algu pasa na Paradera ya bo sa kon bo lòs e òp kaba na Nort bijvoorbeeld. Pero mi mi por premira ku ku mañan un stichting ku usa un ruimte na na Noord i e ta yen, toevallig, mi ta mi ta mi ta verwacht ku bo ta schuiven door pa Paradera si e ta interesá. Pasobra awor kinana esei ta pasa den otro departamento, tawor mi ta papia pa HBK, si na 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 Noord e ta down, nan ta mand'é nan ta mand'é un di otro, dus e samenwerking mester bai tei ten, kon ta bisa, pa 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 ten ta bienestar di e kliente e ora. Sí. O pa e onderbrenging di hendenan, hopi bia tin kritika ku den gobièrnu tin di mas hende, tin afvloeiingsplan. Kon kon esaki awor ta funshonando pa den bista di MFA? E departamentonan ku ta bin ta bin ku nan mesun hendenan, lokual nos di gobièrnu pa MFA tin ta ta e hefe ku ta anki i un manager i un asistent. E HBKnan ta manera ke ta awor e ta bai den e AZV ta bin ku su hendenan. Dus E no ta nada di tuma mas hende, nada djis ei. E departamentonan ku ta bai bin, ta bin ku nan hendenan i lokual nan lokal nan mester. Si ta di gobièrnu ta hende di gobièrnu, si ta privé nan tambe sa kuantu hende nan ta I boso managernan tambe, boso a recruit nan for di e. Eseinan ta eseinan ta ta hendenan di e bario mes. Ta hendenan ku ta ta konosí, hendenan ku un track record den e bario. Atrobe pa mañan ora bo yega nan bo ta sinti bo manera ta kas pa yega. Ku den e kaso di Nort bijvoorbeeld, Richard tur hende sa ken ta i nan sa ku ta serka dje nan mester bai. Of Richard of Chris pa ora ta trata algo di MFA. Esei a pasa pa tur tur cinco, bo ta tuma un hende di Noord pone traha na San Nicolas. Dat gaat niet. I pa aclaria tambe, MFA nos team ta basta chikito, so hopi hende tin e concepto cu por ehempel e hulpbestuurskantoornan ta cay bou di mi persona y esaki no ta klop, cu anos ta solamente MFA, e beheer di e edificio y cada departamento lo bin cu full nan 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 personanan cu ta traha caba y nan lo bin e ora na e edificio nobo. Dus nan lo muda. Esei ta e konsepto ku MFA eigenlijk ta duna. O e konsepto di MFA ta un konsepto mi ta imaginá ku otro paisnan tambe lo a hasi. Boso ta tin kalke bo ta bisa komo e modelo ku bo ta bisa nos ta tuma esaki over i kambi'é hasié un modelo rubiano? E ta di Hulanda, mas asina ta asina ku ami sa. Na Hulanda tin e kompania ku a yuda nos ku konseho na begin yama ICS. I nan a design como 80 di e e tipo di MFA nan asina ki nan. Mi mes a bai Hulanda, kaminda bo ta un MFA di 80 vierkante meter, bo ta un MFA di 500 vierkante meter. Dus e ta varia di di chikito. I nan tambe mi ta supone depende e behoefte di e e bario. I nan bo tin un par di nan ku ta drei riba nan mes. E mi ta kòrda nan ta nan tene asina geset up ku nan ta host fiesta, weddings, saca nan placa, bar. Dus bo tine den hopi diferente manera. E manera cu nos a kiza ta e manera cu lo ta pas pa nos, mirando full e verhaal saliendo for di e hulpbestuurskantoor, pero cu ruimte pa breid uit, cu actividad riba e podium, huur, bo sa, tipo di cono cu nos a menciona. Pero otro pais mi no sa, den regio segun ami no tin ainda, te asina leu cu nos sa vanuit Hulanda, pero nos tine na Aruba mane cu e ta cumbini nos. Nos a hòrta e for di nan, pero parse an mane mane nos ta kere e mester ta kinanan. I manera mi bisa awor, mi ta great ku ku nan ta bisa, ya, di nos boso sa kaba ke ta bai tur sukses, pasobra hendenan ta bin kaba. Ma ku e departamentonan ku bo sa ku ta trese hopi hende, bo ta bo ta hon breid breid uit eromheen ku ta gegarandeerd sukses. In tegenstelling ku na Hulanda ku nan ta ta hon pone un podium, pone ko i ya, even afwachten si hende ta hende ta bin. Bo tin di nan na Hulanda ku no a bai bon, bo tin ku a bai bon. E ta e ta verschil per per stad eigenlijk i i e inhoud di e programma. E ta keda na e MFA team, e ta keda na e klankbordgroep pa duna e e e programma inhoud ku ta pas ku e bario ku ta pas na e vraag ku e bario tin e ora ei nan pa bo wantele bibo. E departamento di gobièrnu ta oké, pero si bo kier hasi un tiki mas, bo sa tin mas bida, te nuevo de nochi bijvoorbeeld, e ora bo mester pone effort den brinda lokual e bario kier. Esei ta e marketing job tambe ku. Bo manager ku assistant manager lo tin. Sí, nos tin ku bende e produkto. Mi ta kere e edifisio riba su mes ta un edifisio ku bo por bende hopi fásil tambe, mirando di pafó i una bes kendenan drenta pa den nan ta keda hopi asombrá i pa wak kon e ta den otro i vooral pensando e ta un edifisio di gobièrnu. Tur hende tin un imágen kiko un edifisio di gobièrnu lo ta mustra aktualmente. Pero banda dje esei e ta un konsepto nobo pa Aruba, e ta nobo pa nos tur, nos ta purbando di siña tambe i tanten ku nos ta siña den e proseso nos ta bai ta mehorando tur loke ku lo mester mehorá. Ke men pa tur hende ta algu nobo i vooral na begin ora ku Omar a kuminsá ku e proyekto aki ku tur kos tabata riba papel, awor aki nos ta zover ku nos tin e edifisio kla, nos ta kasi habri ku MFA Noord i tur hende ta bai siña ku nos e konsepto i manera mi a menshoná kaba atrobe e e primordial ta ku e servisio tin ku keda optimal i vooral e servisio di gobièrnu pa nos mustra ku nos tambe por komo gobièrnu duna mihó servisio. Bueno, Omar, Anky, masha masha danki pa boso partisipashon den e programa aki. Mi ta kere MFA den todo kaso a mustra awe kiko ta bai bira. Pasobra pa hopi hende el a bira manera un nòmber so. I e konsepto manera mi ta kere boso mes ta tin hopi hende te ainda tin manera poko duda, deskonfiansa ku realmente e ta lokual Aruba tin mester den momento aki. Manera mi a bisa na komienso mi ta kere gobièrnu ta logrando ku esaki ku ta trese su servisio na su mes mas asesibel, mas serka di pueblo, kaminda pueblo por sinti su mes laga nos bisa ku mas comfort tambe pa por hasi su nesesidatnan di kada luna. Sigur. Tabata un placer. Danki. Danki Masha pa masha oportunidad. danki. Sí. Televidentenan, mi ta spera ku e programa aki a kumpli ku su propósito. Te un otro oportunidat.